أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام والمستمعات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. مباوني مبادوني كانوا بغاو الفردوسي مميساكو katasi fo 68 ma ka damne mo damne mo laban ani be je groupe kan je fantan nani be groupe kan groupe be nga vocal bla naw be lame neni aw ambe je ka Allah subhanahu wa ta'ala tanu masai majatanu ko ka tanu fakata son a sonin kofe ka tanu ka barkada ka bonya be sigi bonya tikima Allah. La in shakartum la azidannakum. Niya barkada bi jidi ni maniala niya barkada abi jidi ala nya sranyera niya barkada abi jidi ni mania jele na duskuna niya barkada na folo mi bibulu abi jidi niya barkada de mi bibulu aba jidi ka barkado ala ibe fu mi kono ibe ma mi bibulu de ala barkada o hokmu kono nana ala be barkado ka sigila. La in shakartum la azidannakum. Ka ala fu ala ka jurubana meni de fojie dungudo ambessa katanda kaburu kono ala ika hine o de be se kan se e ala kan ne mama noto anti se ka barake dugukolo ka ko be se ka ala sara ala de ka jurube onna anga jurute ala la sangolo tigi ala ni dugukolo tigi ala dan fin bela jeli jigi tukuma sa e ka fo kan ki tanu iyo folo iyera la folo
masadi ha yaratanu aka jigini kitabu kono ako alhamdulillahi rabbil alamin o ya so fu mada folo ala ka foka ngatanwa yini foka cha zalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu dhul fadl azim ni samantiya de ala yin ke jonyi noto ala barka dalendo de barkada min kaboni barkada be masaya barkada o de kabbo barkada be an tatisma okoro ga kafanga barkada akai on yere ma abato ambe ala boyayi abato ambe ala kanuso abato femunumba ambolo masa subhanahu wa ta'ala ba jidi na faka ala barkada alhamdulillah dala do alete o doy akika min ke koke akika min tue ko haramu ko boy kanyana mayala ay femin dima ko partager ini moche ay femin kiye ki jija ka ala nyini noye ala barkada sira bilibili fle ay kene min dima ay farkolo min dima ka seli ka sun ka hiji ka jaga ka nafla chaman seli ay ne min dima ka kika kusuma ukuri ka kobe ala ko la in shakartum la azidannakum Allah yenne ma min kanya ante se ka konte hali amithqala zarwa ante se wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha ay min ke dogo lawdi kacam ala ki barkada ashkurullah ala ni'matil qur'an wa ashkuruhu ala ni'matil islam wa ashkuruhu ala ni'matil insaniyya وأشكره على نعمة الإيمانية وأشكره على نعمة الأمة المحمدية صلى الله عليه وآله وسلم كبار كدا كو أنتيا نمكان نمولا بلي بلي هيك أمانتوني غاينا صلى الله عليه وآله وسلم kitabu la samanti o de dira chidon la samanti ma ka klaka on la dine ke dine la samanti ka klaka on ke danfe la samanti do de fomo dalu tan shibolo kiyama ki barkada ko antigiyan ne maka hudan linas kishi kitabu kanda kitabu bonya kitabu korata kitabu aljine doni a kitabu ni kitabu mimine ibe sakadi kabu kono ite fli ite bi akonta ka fen fla to bulu ala ka kitabu ba adine Muhammad kasuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ka no yani wa ashkuruhu ala ni'matil islam ya nema ula bilibili ne odu fo muni ka islam kana nyabo fo ife jiya kono tu ala fembe kiye ni jonki islamai ay to anga balu islamai ni balu la islamai balu kumbila wa ibalu chuko benye ala kan islamai chiche ka ala barkada adama diyan ne makan wala qad qawamna bani adam ala adama diyan bunya ayam bunya nganga bunya be muna akawla ma ba awla samanti mami ka bune ala bolo inna akramakum indallah atqakum jomi sana alanye ala kansa Allah subhanahu wa ta'ala nye kala barkada ni man yanne maka ihina nana ala ni ka hina dede on bi barkada Allah ni jomi jenni man yala hani jenna folo ba bulu foi tabulu ni de so ka fo so ibi ki yeleman na folo ni nyonche ikadi jonye ni ala ti bulu fude bi bulu ode ato yani jonka modo to ala ki don folo obe so ni muye dusu kunya shi ala mani ni maniai yani mauki kofo yani jie ki kanu atoe ala ki kanu folo atoe ala ki don folo ito ala ki kanu ni ala yi don o kofe jon yi don o de here ni jon yi don ka so ala mi don fu o kore muye ibi fete ke jie kono ni jon ya don ibi ka ke jon de fu de bibolo ake ala ni mania sra bilibili fle
to ala k'i kanu fɔlɔ n'i ye ala kanu a b'i kanu ka tɛmɛ o kan ni diɲɛ bɛ y'i kanu ni ala m'i kanu i ma kanu parce que ni diɲɛ bɛ kɛr'i fɛ u tɛ se ka hɛrɛ kelen fara i ka aljinɛ kɔnɔ don bataki min bɛ sɛbɛn ka adamaden don aljanna la u tɛ se ka tɔni kelen bila a la ni diɲɛ bɛɛ banna adamaden na u tɛ se ka tɔni kelen bila i ka kitabu kɔnɔ kitabu min ni jurumu bɛ sɛbɛn ye ayi o ye ala ka ko de ye o de y'a to an ka ala ɲini an ka ala dɔn fɔlɔ yanni an k'an yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye an ka tɔ an ka ala de dɔn ni ala y'i dɔn ka ban o de ye hɛrɛ ye ni ala y'i kanu a b'i yira sankolo mɛlɛkɛw la a b'i yira dugukolo mɛlɛkɛw la a b'i kanu fiyɛ jɔnw dusukun na wallahi ni jɔn ye nimaniya ɲini ala fɛ ala b'i kanu a b'i kanu don danfɛn bɛɛ dusukun na an tɛ se ka nimaniya in de sɔrɔ de k'an to an bɛ min na an tɛ se ka nimaniya sɔrɔ k'an to hasidiya la an tɛ se ka nimaniya sɔrɔ k'an to bɛnsɛnkɔniya la an tɛ se ka nimaniya sɔrɔ k'an to ɲɔgɔn ta ci ni ɲɔgɔn halaki la an tɛ se ka nimaniya sɔrɔ k'an to mori kan dɔn na an tɛ se ka nimaniya sɔrɔ k'an to kɔrɔfɔli la an tɛ se ka nimaniya sɔrɔ k'an to diɲɛ kanu na ala tɛ nimaniya place ala ko t'ala dusukun na abada ala hinɛ na kan sɔn nimaniya la wa an b'i barikada an b'i barikada nimaniya nɛɛma kan ka da ala yɛrɛ la o y'a dama nimaniya ye ka kɛ silamɛ tiɲɛ ye o y'a dama silamɛya ye ala k'o nɔgɔya an ye o y'a dama tiɲɛ ye ala subhanahu wa ta'ala k'o nɔgɔya anw ye k'i barikada e min y'an kɛ muhammed mantonw ye allahu akibar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni de nda belebele la ni de mustafa kanu don dusukun na ala kira anw fɛ sa kisi ni nɛɛma b'a ye sɛ n'a gɛlɛya sɛ n'a kamanagan sɛ n'a jɔrɔ sɛ n'a siga farinya tuma min ala kira bɛ k'a fɔ la ilaha illallah inna lil mawti la sakarat ala ye kelen sigara ka kunna dɛ nka tuma a bɛ k'a fɔ ala ye ummati ala ne manton mustafa sara t'anw bolo sa hali n'an y'anw si kɛ ka sɔli kira kan anw tɛ kira sara sɔrɔ kisi nɛɛma b'a ye mustafa zaharu baba hasani huseini mɔkɛ seyidina ali balimakɛ n'a kanubaga bubakar sidiki terikɛ umar jɛɲɔgɔn Usman bon Affan burankɛ ale ye cɛ min bonya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de ye ala ɲɛsiranɲɛbaw kuntigi ye ale de ye tawhidimaw ɲɛmaa ye mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala b'i deli i ka kira kanu sabati an dusukun kɔnɔ ka tila k'an kɛ sunna in baara kɛbaga ye ala ye mamadu min bonya ala ye mamadu min kɔrɔtan ala ye mamadu min wasa ala ye bɔda kɛ mamadu min ye kisi ni nɛɛma b'a ye n'i senda nɔ la i gayina n'i ye ala kanu ala ko n'i y'ale ala kanu k'i ka mustafa de kanu ka fara kan allahu akibar a ye to an ka kɛ mamadu fɛ mamadu fana kɛra anw fɛ a kɛra anw fɛ a ni na a dusukun na saya n'a gɛlɛya wallahi saya tuma maa hakili tɛ jigin foyi la f'i taa yɔrɔ nka mustafa ko ummati o man kabakoya dɛ an seli kiyama kɛnɛ kan san 50 jɔli sigiyɔrɔ tɛ dayɔrɔ tɛ kunkolo sɛmɛyɔrɔ tɛ jigi foyi t'i la fo allah subhanahu wa ta'ala kelen kɛta kɛra fɔta kɛra an bɛɛ jɔra sisan masaba ɲɛkɔrɔ tasuma belebele kɛra k'an bɛɛ lamunumunu jinɛw mɛlɛkɛw jɔra ka jinɛw jɔ ka adamadenw jɔ ka sɔrɔ ka tasuma kɛ ka bɛɛ lakori boliyɔrɔ tɛ yen o ayi an bɛ taa min masa ye jɔn ta ye bi se ye jɔn ta ye bi du kafalen kɔrɔ datigɛndalakɛla wanɛ hasidi kɔnɔ mori kan dɔ na aw m'a fɔ ko ji gansan tɛ kumu ko maa bɛ t'i yɛrɛ ɲini wa jɔnw ye ala ye bi jɔnw y'aw ka ala ye kuma tɛ sɔrɔ o kuma bɛ min kuma banna
cɛ dankanyalen nana an bɛɛ jɔlen bɛ kɛnɛ kan san 50 kɔngɔ san 50 minɔgɔ san 50 ɲɛji bɛ bɔ ka ɲɛji ban ka joli bɔ ka joli ban ka ɲɛkisɛ den bɔ k'a da duguma ka bolo bu ban ka sen bu ban an jɔlen don nɛgɛ dugukolo kan nɛgɛ sankolo bɛ sanfɛ kunkolo zɛmɛ bɛ ka tobi komi toseri Mustafa de bɛ na k'a bɛ sujudu kɛ Ala b'a fɔ Muhamɛdi kun wuli ne teri ni kanubaga ayi nin ti maa nafa yan bi an ka seli ka kɔsaya ɲɛ an ka sarakatiw kɛ ka kɔsaya ɲɛ ni sara foyi tɛ se ka dilan tuguni fo n'i ye sarakatul jariya min kɛ nka o y'i salen kaburu kɔnɔ o tɛ kiyama ye dɛ kiyama bɛɛ ka baara jɔ an jɔn bɛ Ala ɲɛkɔrɔ a ko k'i kun wuli Mustafa k'i bɛ mun kɛ a ko ko Hasan ko tɛ Hussein ko tɛ Seydina Ali ko tɛ furumusow ko tɛ ne tante ɲɛrɛ Muhamɛd ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ummati Ala n bɛ fɛ ka hinɛ mantonw na i ka kiri tigɛ bɛɛ ka t'i ta yɔrɔ ne mantonw sɛgɛnna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim kisi ni nɛɛma ni barika Ala k'o jidi Ala ɲɛ siranya baw kuntigi kan Mustafa i sara t'an bolo Ala an b'i deli i ka kira kanu sabati an dusukun na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka tanga ɲini Ala fɛ subhanahu wa ta'ala aka hinan kelen na akan bɔ an ni dungow bolo akan bɔ an jaɲɛkow bolo akan kisi ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma mais Allah subhanahu wa ta'ala deli Ala kan san niw kɔrɔ an niw kana an commande an ka niw commande ka Ala deli ka tanga ɲini a fɛ akan dɛmɛ n'a hinɛna maa min na hinɛw la da n'a yafari ma dimi t'a kɔfɛ n'a y'i kanda i tɛ fili Ala k'i deli i kan kanda k'i deli i ka yafa ma k'i deli i kan ka kow bɛɛ Allah subhanahu wa ta'ala sago ma i kan kisi ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma silamɛw b'u ni dungaw bolo bi koyi silamɛw y'u dusu fa diɲɛ na silamɛw dusu fara hasidiya la silamɛw dusu fara bɛnsɛnkɔniya la silamɛw bilama i b'a fɔ ka anw ka ɲɔgɔn ɲini Allahu akibar ni dungɔ morikando ni dungɔ mizigi ni dungɔ jeliŋara lamɛn ni dungɔ silamɛw batara ko ni fɛtɔn lajɛ ni filimu silamɛden ni silamɛmusow ni silamɛcɛw bɛɛ mago sara fo ni Ala hinɛna jɔ min na wallahi Allah subhanahu wa ta'ala tɛ se ka nɔrɔ na anw dusukun na k'an to nin na shetane de bɛ kulonkɛ ka anw dusukun na kuma bɛɛ parce que anw bɛ ka shetane ka sira de taama Ala b'i deli k'an bɔ an ni dungaw bolo k'an sinsin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikani Ar-Rahman Ar-Rahman Ar-Rahim diɲɛ hinɛ fitini hinɛ banta lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen a y'o kɛrɛnkɛrɛn jɔn de ye jɔn min siranna Ala ɲɛ k'an sinsin ni tɔgɔ ye hakimu masa kodɔn masa jabaru masa min bɛ se kana gɛlɛnw na masa min bɛ se diɲɛ masakɛw la masa min bɛ se fantan ni faama la dakuru ɲɛ kelen masa min bɛ se diɲɛ bɛɛ la kafa ni yaada kun ne masa min ko net jaman kun diɲɛ ɲini kun hasidiya kun bɛnsɛnkɔniya kun diɲɛ min kun cɛ cogo ye lahara taga ye wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur damuta yɔrɔ gansan ala innama dunya huwa dhillu wa nadam inna darwa dunya lahya hayawat wa aishuka fi dunya muhalun wa batilun wa madahar wal alyam wa dunya hamilun alayka bi taqwallahi sirran wa jahran
ala kan sira ala ɲɛ dɔgɔlan ala kan sira ala ɲɛ bangela وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن دار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون أم فعلك مفايتهم الدنيا ملعون وملعون ما فيها إلا ذكر الله أننا جيني سويا أمتاك جينتو أنا مناناتتا جيتي موتاي على تادو anana soya ambe takato ayito ambe bwa kono domi o kaso anyanglo alala ni be fe ala ki kakalisi la bajiana ni be fe ala ki fara ka jomba uka jie kanu bi duskuna fenjugu beba ala ka ko kisi ne mabama ko slameni kafiri be kekele tumami slame fana jie kana duskuna kafiri jifo imanda jie akakube jie ko atefe kasa akobi slame fana kerati ni slame ni kafiri na dusukuna sirikira kele au flabe kele abe wuli yoro kele na kiyama Allahu akbar ni kuma nunu be mokosa Mustafa achira mami aya bolo de woni flanoro nyona kisini nema bayi akone chini ni jia wuli to aya bolo no na kabeta ko jia ba fitrila badenjugu ko jia ba fitrila sinjijugu jia ba fitrila fumuso jugu jia ba fitrila fuke jugu jia ba fitrila danga denko ba jabila baneni na basosola ko jia ba fitrila musomani pantalon dona meshi dona shwani dona podi muna aka haketo jene abe sena ko ka fo muso fule jena kela ko jie ba fitrila na safu sila jie ndu na mbebe nyon so la ne reta do mawbu jija jie wuli la kumina ni sare ka jie bana ite na tungoi atode be ke eko anga na jija jie wuli la ngodo bi wele ki nyini ngade ko malmatu ko fa ko tamasire mun me jie wuli la ka be kera ko puma ko ngo Allahu akbar mune bango ala de be jie wuli dondo wanga ekasira man kai jie wuli la ayi ekasira kan kai tadone la wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun sira donya de domi bena segi jie wuli te anga koyi ni sara domi de oye de ka jie wuli Allahu akbar dunya la wahata min ad-dunya lafiya ti jina wo ne tadamba nyini kada kuminka ayi lafiya tala ma kele de lafiya le do akono mo mi ya dusku nyeshi ala kelema kaka fembeke ala koyi la salamata min an-nas foka dugukulu miliki hada madinte kishi mautorama lafiya jmebe jena sa ni kera na folotigie una korte boima ni kera na folotigie ubi de umbara ni kera na folotigie ni etoso ube jie ko be daila galon be daila kabi ala yi daima fia munun ke obe fima la salamata min an-nas kisite mogoma ni kera fantain ite maso habiti balmaso ngode atumbe kuma do me abin toro ko fantante sikala ko ke ko fantante do aljana la amakana kana kabalo jien kono ite sonyuman kono ite mobile daga bana kono million ti bolo konti la ibe kabalo bi kadi sinimandi ka kekata do janibela la hawla wala quwwata illa billah fami dalu tambulo kam tanjo ko ayi ko anye fantaye ala ki akuma fo kisi nema bayi ako ala mi deli ne balo fantaye la ikan fatu fantaye la ikani fantan wuli kiyama ko fantan be do aljanna kono ka sanke me du de ke nafolotigi jolimbe aljanna dala nafolotigi mi sirana ala nyede ka warke chiya kande abe ka sege sanke me duru fantan hasidi kote de fantan mi ma jeni ala ka kiti e kote de fantan mi ba foko ko fantan te se ka slame yake akerila la salamata minan nas jin kono kisite adamadema la budda min al mauti ni balola jin kono be sa jin le fle
ne baw diɲɛ de filɛ ne sinjiw diɲɛ de filɛ a su bɛ ko a dugu bɛ jɛ an bɛ ka surunya saya in de la an bɛ ka taa lahara de an bɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ an k'an to so ɲumanbaw kɔnɔ silamɛmuso i to i ka 3 place ka 3 heures du matin wuli i ka jɛ ɲini furukɛ fɛ i k'i sen 2 kɔngɔ ka bɔ a kɔfɛ i ka janaba ko ka seliji ta i ka n'i jɔ masa subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ i k'a deli a k'i ka lahara dilan don kelen bɔtɔ don diɲɛ kɔnɔ i k'a deli a ka diɲɛ kanu b'i dusukun na i k'a deli a k'i denw kɛ alamɔgɔ ye wallahi ni diɲɛ den sara fɛn min fu y'i ta hali denw dɔw tɛ se ka duwawu k'i ye ala tɛ sɔn k'a sigi denw nɛn kan u ka duwawu k'i ye hey den ka duwawu kɛ ba a ka duwawu kɛ ba i sɔnna ala ta ma dɛ an yɛrɛ ye mun yira denw na fɛtɔn an ye mun yira denw na diɲɛ ko an ye mun yira denw na ministère an ye mun yira denw na ka yala diɲɛ kɔnɔ kolonden vacances dɔw bɛ wallahi silamɛden man k'i den bila ka taa la n'anw ye nin yira denw na i salen den bɛ mun f'i ye mɔgɔ min tɛ se hali fatiya ɲuman na a tɛ se tahiya la a tɛ se duwawu la alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko ka duwawu min kɛ masa a tɛ so la ala ye duwawu min fɔ kuranɛ kɔnɔ ko k'a kɛ masa a tɛ so la an bɛ se k'an sigi cogo di k'an jigi da diɲɛ kan k'an jigi da an denw kan mun na foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ adamaden kan k'i jigi da min kan baara kɛ dɔrɔn wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun an nana diɲɛ kɔnɔ baara de kama wa an mana diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ ɲini dɛ an bɛ ka min kɛ diɲɛ kɔnɔ na an kun nana nin kama ala t'an da an bɛ pɔgɔdiba mun ni morikan don ni diɲɛ ko min na don o don kɔɲɔ don o don denkundi don o don finiba kala don o don mobili ko an b'an falen don o don an bɛ terrain san na k'a jɔ o k'a jɔ an ye mun kɛ ka bila an yɛrɛ ɲɛ kaburu kɔnɔ ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li'adin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun an ye mun kɛ ka bila an yɛrɛ ɲɛ an ye mun kɛ e ye mun kɛ ne ye mun kɛ an bɛɛ ye mun kɛ ka bila an yɛrɛ ɲɛ an bɛ ka boli ko diɲɛ wa diɲɛ bɛ ka taa an t'a sɔrɔ n y'o de fɔ aw ye ala ye layidu diɲɛ layidu ta maa kelen min ye maa min y'i kɔ don a la i to mobilibaw kɔnɔ k'i hakili to suta mobili la i bɛ musow de ye mobili kɔnɔ u bɛ jelingarabaw k'a la ka vitiri jigi ka sɔrɔ k'a da monte f'u bɛ tɛgɛrɛ fɔ mobili kɔnɔ u bɛ varan na la hawla wala quwwata illa billah a tɔ man ca bolo bɛ ne jigin ka bɔ mobili in kɔnɔ sisan ka t'i sɛnɛ suta mobili kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ sigi i nɔ la ka ɲɛnama in kɛ mobili kɔnɔ i to yɛlɛma la musow a ye dɔ bɔ finiko la maliya muso afirikɛn muso bɛ fini san sa ni ne miiri an bɛ min don fini na ka tila ka na adamaden dalen kasange jɛman na k'i ye complet kelen fɛn fɛn don i si kɔnɔ kab'i balikuyara fo ka taa se saya ma don min kɔntandi de bɛ ala fɛ i y'a sɔrɔ cogo di o ɲɛna kɔri haramu dɔrɔmɛ t'a la o ka ɲɛ kɔra donna sariya kɔnɔ kɔra donna ala kama kɔra ma don waso doni la kɔri ma don ko sinamuso sɔnci la hawla wala quwwata illa billah n'anw tilala dɔ la n'an bɛ tila dɔ la muso kelen complet kɛmɛ muso kelen complet kɛmɛ fila muso kelen complet kɛmɛ saba la hawla wala quwwata illa billah mun diɲɛ donc kelen bɛna tɛ ko koloja ye ko ala bɛ jɔn dɔw kanu kaburu kɔnɔ foyi t'olu sɔrɔ hali kala t'olu wagasi u bɛ da cogo min u bɛ wuli tɛ kiyama n ko ye jɔnw de minnu y'u kɔ don diɲɛ na total minnu ye diɲɛ furu kɔfɛ k'a ye dɔrɔn ala bolonɔ don n nana kɔnɔ tile fila n bɛ n préparer ka ala kunbɛn milliardaires bɛ diɲɛ kɔnɔ bi complet 5 milliardaires dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi tellement u ye ala ko faamu u ka wari bɛɛ de bɛ ka don ala ko la a dɔw bɛ complet 7 n ko ne y'a dɔw ka histoire mɛn don min kasira fo k'an bana lahara wallahi maaw bɛna bɔ ɲɔgɔn na ye ni maa y'i da diɲɛ na fɛn fɛn la fu n'a y'i da sanu na k'i da furu la ka den caman sɔrɔ fɛn maa m'i dan n'aw sera kiyama kɛnɛ kan ni maa min ye maa min dan o de ye danu la samanti ye parce que ale de bɛ du min a bɛ laban i bɛ san min kɛ diɲɛ kɔnɔ a ka dɔgɔn bana b'a la fɛn caman b'a la hami b'a la jɔrɔ b'a la i bɛna taa min dun mɛ
khalidina fiha abada ibna talahadi ka dume ka toitina ni tara ka baitena ni tara ka bategla ni tara ka baite se ka foi ke tuguni ala kan bo jiya bolo ala ka jiya kanu bo anduskona ambe ka jiya ka ala deli ay yaara de kenkere jonye jomi tike jiya na kala ngini jomi ka duskona sirke ala e flanka foi may jomi ka barala hannabi bolo itubira adola ala be hini la kiyama ala ka hinana ka sharia dogola ka sharia bangela la ilaha illallah wahdahu la sharika la له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير anya bagate achie bagate ne bade muso bomori sola ne bade muso koloni filila utui ne bani kanumba ne balmake seben den kuwa jema buitegela nami noro buitegela ayi nega ko munu glaneno ka sebon sala ka bli ka mobli kono chama accident ke ka mobli nonu noe ka so seben den gengele me kofula mbade buguni ta fetui tena shuni alamsa suni toy jina son toy gogoro toy tebe bara toy jena kala toy fona clishilen toy bara jugo munu be daw makaka ke che kono ay ni haramu anye barate sa ni ala mami kanudo mami duskuna fo itse ko bo mo masrai jie kono sami be jonka nyo de fo malia muso ngabe chefe yo ma baw de bin la membolo flabe ko pumate ta chie ko malia muso ambe chefe yo anga ke ala fe ala be an kanudo chew duskuna aw mai afrika muso ambe chew banana ma tolin ta ka foila dugukolo kambi ka teme afrika muso kan ate ma hamini joye ma la foyer la bi fo foyer la kateme africain musoka ati abeni kundo anyi ala mibla anga sigi alama che ala tadi abe che ndima fi ba foyer ko kuma ko nyemu kanu façon yi fo etse ko ko join fi ka ke tawhidi tigie islamu ay to anga na ala kadala dawla bilibele dawla samanti dawla herma madai jiye kono dami ka bokomi ala kada madai jiye kono herbe dami na komi ala kada ni madai jiye kono bonyani karama be dami na komi ala kada madai jiye kono dami ni bi siga dala kakashi dugube je kabi ni ngaki nyebe chogodi ay abi sonde ki ka ko ke clé ka bangi je kono bolote se ka jo ika chambre d'asso idala iko datugini moche ikana portu dele ni alache ka tapi sans fait sirijita iki ka dasso ini mauche ika dele ni alache barabana wallahi ay to nga ala nyini ay to nga ko sigi ko tigi ma lillahi al-amru min qabli wa min ba'd ko damnena ala bulu ko bi laba bulu wa ko be atay ama son femi ma jie kono avec kele déclarer hanama de na ni femier o die flanka fu ay anya barate ay kan yere ndeke magani madine munyo ke muye magante magaye muye madine ke madine la ilaha illallah munya Musa ganye kafirika la ilaha illallah munya Ibrahima munya ganye kafiruka la ilaha illallah hali shini ni be duba kono gelala ni sabatira tauhidika ko labayitay wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin islama anga ala nyini jado be ala kula nima ke tauhidi dunke itisi kaso timia dobe alala timia dobe ala kola timia dobe ala welela timia dobe ala gerenyo yalla islamo nima ala kanu nima ke tauhidi tige tse ko so ay je fembe ko anganyi shi alama kisin ne man barka ala kajiri mustafa kan donc anya walanda bla yomi ne badi wa mena tai an be mushriku ya dika masa subhanahu wa ta'ala أقول إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء أقول نففك جرمنا نادي أبي يافا أقول نتفهم يافا impardonnable نتفهم يافا نتيجي نفهم
a ko de flanka fuyayi ni e fla farni alaka ay kanarda dan fe wala samanti e pate ni nema kololo min be mushriku ala jiena kololo min ba la lahara ani fadlu min be tawhidi tigi yalla me fe kapmani sabade kampi insha Allah bi izni rahman ni alaka jeen islameu anga flanga fuyayi don folo de kololo min ba la munde flanka fuyayi katama katamuri fe yo mauti ko jatebi ha ko metan ko de laje ko ne tita manyini koyi ko ne be tanyera de yini ne haramunde ni tibe Mustafa ko kuni islamedo tamana ka boy kaso depuis be ngani asir ko me kata fleli kala fi ala banila kaba innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa abe duskun donc juku abe ka fle abe directement John duskuni ala direct abe ka lajedi femi ba kono innahu alimul bizati sudur atiseka dugu alala ala kan duskuni kibe tama katamuri kefi ay femi foi madala de i kafiriyara kile binani ni matubini sara kibita janeme la kishitotila akonga emi fo idarola i kafiriyara femi jigina Mustafa kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam islamau de be mursula betan denga ko nyanyini betan cheka ko nyanyini wade iteta abadan kibeke manyumai ayi udalangulonte islami muso mursula tay flanka fuyayi buguni ta fe teneshuni alamsa su jinati ube min da auma flanka foya bolala nege min ba utegala ni 7 dem ba kono ibe muso sutwale na nyesrile society ba gamba society de ba sena bolala nege 7 dem ba tege ngoni na ibe muso de na mi no bu tegala be kle ka seli la hawla wala quwwata illa billah abe flanka foya do bolison ngwe laloma utadi laloma baude no de tu joka bolison flanka foya a laloma fana be o laloma ba mudu beta yiri son ulu e laloma uye jotigu ulu ya laka to maudi mudu betu sigi moruko ane ba leni koloshi de ne ba la jeni biki de e ba kebe janda alala ayi anyebe duskuna anyebi inina e joli srabe ka circuler anyeba ala ni e flanka foyari kechuko tala nti tabulu contrôla ne be galon contrôla anti sokulonga kake alaka dine la anyana ananga kalandeya anyi fitini min kala amba partager ani alaka jonje kiyama amela fo ala anyi fitini min don anya fo fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin anganyo hakli jigabe mu'mini duskun kunu daba ba min bibolo jena kala min bibolo tebe bara min bibolo kurumba min bibolo sebemba ko ni saraki to ala flanka foya ni saraki to kabu ya zuala ni saraki to kabu bintigela ni saraki to kabu chenchenchela ni sara ki jigi dalen to fendo kaminti alai ikafiriara mushuku ya fitini yira ne srama ni tan jonga bara la bi yira ala ki ko yira o mushuku ya fitini flanka fo ma bo flanka fo ala de amma mun ke bi ko mo ka fo amma mi ko bi ko mo ka don ki ama surprise be de o de ato Mustafa me kashi fa bo mo shibe nyigi ako ko ki ama ko surprise be ale manto nye so na li konte mushiku ala de ala be nan so na li ala be kira be nan so na li do ha ya Mamadu ala be nan so na li do Mamadu te mushiku so na li do hali nati nyoyi hala utinyo ye pumati akiso naldo mushiku be wuli kabo kaburu kono directi janeme kiti kotala nyiningali kotala ngode insaudi hami ka foko ki jije islamé ko ede balansi kabla mizani kabla ikayira sirat ni beye munya obodon ni beye ko de mo bolo mo mi ka tawhidi tiye
flanka faut te juger directi janime ala kan sira ala ɲɛ filamɛw an ka musikuya dɔn muso min e tɛ taa moriso la fiyewu nka e dan b'i cɛ kɔrɔ e bɛ cɛ fɛ ka tɛmɛ ala kan e b'i sinamusonin kɔrɔfɔ i bɛ dudenw kɔrɔfɔ i b'a su ka kɛ mɔgɔw kan f'i cɛ sila k'i sinamuso bila kɔnɔ ɲɛ 8 kɔnɔ 7 waliden bɛ palon na denw bɛ palon na e filankafo kuntigi ye i kɛra cɛ de fɛ ka tɛmɛ ala kan o de y'i bila ala kota la maa ye fɛn fɛn kanu maliyɛnmuso jɔ b'an bolo koyi jɔ bɛ bɛɛ bolo an cɛw kɛra jɔ ye an denw kɛra jɔ ye kiyama caman bɛ taa wuli mushriku ka arana k'a sɔrɔ a ma jigi a y'a dɔn i den bɛ ka ala kota i ɲɛna i den bɛ mɛsi don i ɲɛna i den bɛ sɔni don i den bɛ pɔdi bamu na i den tɛ sɔn ka seli a bɛ gulɔ min a bɛ dɔrɔgu ta e de bɛ dumuni d'o ma e n fatɔ ma e n natɔ ma a bɛ ɲɛ o i ma réagir ni foyi ye i ma dimi yira i ma gɛlɛya d'a kan i ma pression k'a kan jo b'i bolo dɛ kiyama i bɛ wuli jotigiw ka arana i cɛ kɛ jo ye o n'a bɛ fɛ su fɛ a bɛ kɛ cɛ ye n'a bɛ sinamuso fɛ a bɛ kɛ muso ye wallahi jo b'i bolo a ye to an ka filankafoya dɔn surtout an musow a ye to an ka filankafoya dɔn an ka se ka bɔ a la nasi ji minnu b'aw bolo so kɔnɔ ji gansan ka duwawu k'a la nin tɛ haramu ye ka ji jalan ta robinet la ka duwawu kala la an ka Mustafa y'an kalan nin na kisi ni nɛɛma b'a ye nin ye hakili jigi kabako dɔ la Yunus duwa min nana ni la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu mina zalimin ne ko Yunus donne jɛgɛ kɔnɔ ne ko dababaga de tun bɛ yan a sɛbɛnyaw tun bɛ yen wa nasijiko tun bɛ yen wa sisan n bɛ fɛ ka exemple di an ka kunu gɛlɛya dɔ bɛ adamaden sɔrɔ diɲɛ dugukolo kan i tɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen ne ko ne ka baara tɛ foyi ye filankafoya ni moriba i b'a dilan cogo di a ye ala ka ciden ba lajɛ a donna yɔrɔ min a ye mun fɔ duwawu de y'a bɔ o jɛgɛ kɔnɔ est ce que mun bɛ yen k'ale bɛ se k'o kɛ dababaga tɛ yen nasiji tɛ yen foyi tɛ yen foyi t'a bolo yen fa kelen ni ala a ko la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu mina zalimin la ilaha illa ant Allah n bɛ seereya ko masi tɛ fɔ ala subhanaka inni kuntu mina zalimin ala sanuya b'i ye ne kɛra ɲɛgɛkun tɔɲɔbaga ye n k'o kɛra yɔrɔ min dɔrɔn ala y'a bɔ anw kalanna n ko ne y'o de fɔ Mustafa y'a dan de cidenw bɛɛ tawhidi yirana Mustafa de nana tasa tɔ ko k'a jɛ k'a sanango k'a di anw ma mun de b'anw n'an ti kunu mun b'an na nka silamɛmusow de ka akida tiɲɛna silamɛcɛw de ka akida tiɲɛna silamɛcɛ mori baara la ne siranna hamina n jɔrɔ la aw ma siran wa ne siranna ɲumanmadɔn ka bɔ juguman na halalamadɔn ka bɔ haramu na cɛw kɛra mori baara la 100% musow kɛra ye denmisɛnninw kɛra ye an b'an ko min ka taa n jami silamɛcɛ dɛsɛra baara la silamɛcɛ dɛsɛra seli la silamɛcɛ dɛsɛra ala wele la ka taa kɛ mori kando ye e min kan ka fi muso ye kana mori baara kɛ ala cɛ ni muso de bɛ taa moriso la ɲɔgɔn fɛ bi wa laloma bɛ tila ka tugu a muso kɔ dɛ ko ka taa an ka morikɛ fɛ yen a bɛ t'i daden tɔ siri k'i muso tɔw tɔɲɔ wa a b'o muso de kanu dɛ ma femme la nin bɛ n supporte koyi ale de bɛ n di karamɔgɔ ma o bɛ n k'o yiri la ni adamaden dusukun tiɲɛna ka ban hakili bɛ voyager de hakili bɛ taa ni san ɲagamina ka ban jate tɛ kalo la tugun cɛw de barika banna musow de barika banna maliyɛn africain mori baara b'an sɛbɛn ma bisa ci foyi tɛ adamadenw na ne kamana ganna n ko adamaden dɔw b'a fɔ ne malimatu ni n tubira de miliyɔn 30 ne y'a di mori ma o bɛ forager joli sen o bɛ fantan joli hinɛ o bɛ du joli hinɛ 30 millions o y'a woro bilanjirɔ ye koyi miliyɔn 100 bɛ ka di moriw ma yan ala Allahu akibar bɛɛ k'i sago kɛ bɛɛ k'i tile kɛ
yawma tubila sarail fama lahum min quwwatin wala nasir. Ala ka boda kai ka juta kata walidun dasri ka juta kata mofe kata walidun da kenge porte fini gogoma bubolo no ko kala hani chebe sabe na ni wari ita so sinam so be ali safneta na che ni jemi to lahara to wallahi don dante biye ai don dante biye an ba so makan don na tachiye na halaki na murbarala ni min ke o de besara man amila salihan fa nafsihi wa man asafa alaiha kama tudinu tudan ko kun yi min ke da ko de besari ni etai de ni etai ni min ke o besari ma wol barla nyon tonyo na wallahi kiyama be wuli tonyo likela fo wanti da nyera ma de ameka kata maw ko te ka maw bu ala ka boda kai ala kan kanda ala kan kisi ala kan tanga kololo mi na libe mushriku yala a folo ala be ala nyi sranye ko kabu iduskuna ale sranye aba ko kabu iduskuna fente jie kono ite min ketu ama flanga fo nyo u jajombe chukomi u jajombe ala ko tanye chukomi ubi ko chukoba ala ko tala chukomi ala nyi sranye mona banjo duskuna be katandi ni ala ya nyesanya ko kabu duskuna jome se ka blai wala sanya ala de badi joma ni ya nyina badi ma sew de bala ngani kaf francafoy ala ba nyesanya de ko kabu duskuna slamo fente jie ko ne teminke aw ma jie halakile ka jie ta ciyawa ce ba dim so nyini aka haketo ni ma kira francafoy ka ba ite munke mawbe ka tu muso di somauma mawbe ka tu don tono mada ni si masala ni ka baite muke mori balo mago be dera ni kunsigila do ko do ba fiye de dem boto aka haketo ba kono ki ko kunsigitike mori bala te muke sa ni masala ni ka baite so fembe ma odi duskun jambe ka ala kota façon beke angana kunyi de flanka foya parce que ni kra flanka foya ala be ala nya sanye de ko ka bu duskuna pew no ka ba ibla la tachini halaki kulu sanfe wo ibe jiga kulu kono matiki kisi ama munge ala sanye bana duskuna o mu ya sababu flanka foya ni chesira ka wulu dim sunyini la hawla wala quwwata illa billah balma tiya balma muso nga do hala foli mai nga pumate ta chiya ko wolo ko te ka wulu balma muso nyini flanka foya chuka ta je shufe kabu kono flanka foya ngo ni ka flanka foya kaba itachi nawo wa alanyi sanyi muna baduskuna ibe ko beke madi bi kari kata adama din kungolo zemebo ko kika tulula ko mu madi bi kari ka adama din tulubo ko mu ko mandi afwa mo ma mu fo awye jiya kono mo ma mu fo awye ya dalin du kata suma kono do no ubi kan ansama funi ala hinena jomina aflana akololo ala be bayka bato bela ishike silla mushriku nakadi sa alkaba kono ishike suna ikasakito suna ishike jagabola miliard katibolo ishike hijila ishike sarkatibola ishike zikula ishike kafula bato ala mugutakilina ninde sanye ko yere kaba kumai Allahu akbar flanka fo ala muguti ka foila abe komi be ka jiyo baro baraka befu ateka minera ateka sebe asabana binni manya ko kabo jondo skuna nini manya ta adama de meke munye jiyo kono nini manya te ante ala sora nini manya te jasora ala kola ngani ka flanka fo abe ni manya ko kabo duskuna ananina jiyo kamumbe du duskuna ayu lajeke mori kan dona ba aya laje ubeka jienyu kunchukumi ni mai jien kanu kaba alabi bwa kalisila wa ika naka die ta dugukolo weraka mi ta alaka dugukolo adun be alaka dugukolo ile ka balo tola nga alakele no ki bwa kalisila parce que jien kanu doni duskuna fuita se joma flanka fo yako
aduna be barka sama ka bi kola wallahi ni mama kira flanka fo ibi bona otonyo de ibi denu tonyo hani ploma samo ibu betonyo ko ala te mo mine mo ma awo nga ala be ko do ke mo la ko do kama ala be ko do ke mo la mo do kama ni etan de muso jugu de anya tulula muso munu sabali la ka son ka nye ka ke ala fe ka ke tawhidi tiga anya tu de una munu wo shike wali de un tachieni na anya tu de una wa flanka fo ala be barka bi kola ete foi wolo ko be nafake aw ma demsenu be tachieni abeka le abeka bundeli u beka soantere u beka sai u beka adama de un ki bokare kono lendi o te ba o e barake donde o besigle me kare kono temina ne den tachie ne den tachie ay nyon tachie an chemi me sokona anya wuba to kono ko chiedo ko timu kan soko ko akale atato alama kale ko kambe kan tato alama ko cheko ko ambe kan tato alama kebe ka kene kono islam so be ka kene kono kon mi nga shetane fanga buyana ko tayenyeke la hawla wala quwwata illa billah ambe ka urubata che okono ne ni do fongo yani maka ke mafe ke ala fe ikaki refe kana so ikado jane mela maka ma ni kere refe ti mako fo parce que mako fo le beta jane mela ni kere refe ti ma dabali ni kere refe ite dabali ke che kama ikata jane mela abada anga kan refe folo anga ke tawhidi tigi abi barka sama ka bi kola ni adama de zuriya manye jiya kono dakumbila amma alaka jombau be hamina nu kodi uye do ku kodi ay Ibrahim laje ay chide fefe temena ay ulaje u be do ku kodi na ediki ko tachi ko halakini mori baray ni dabali juguni mori kandoe flanka fo il de un labante nya bada alaka boda kai awana ebi shi ke jiya kono itafu alhamdulillah mori kandona tolensa ay lafia ali toyi dugu kolen kansa sankalu tani flay tolendo sankalu tani fla sakati bidala sankalu tani fla moru be min bla modala ala mo blandala o wallahi on be kamin ke moru kakula nanyo ke ala kakula ambe yoro mi anteki ka hada madi kila fia jiyo kono tawhidi tigi ki toy kanyena mana foka tisa eta fa alhamdulillah ni here sankalo tani flaibe kulela tawni gelani nyani flanka foya awulun vlana ilaban ala bi laban juguya ama korbo wallahi laban tinye muso joli million me nyoron ko sukun la fio que me sokono hero que me sokono tumami una nu jigida moruka ka wawu dépenser moruye ntarande on ka konya alaje bi ulabana chogodi bi wal aqibatu lil muttaqin ko la bay ala israel jonta e koy ko la bay tawhidi mo ta e koy ko la bay sabali jonta e ambe fefela ala be kambe kono ante sade abe jabu boji kono mawoma ni kraflanka foi akololo jugumamba ilabantenye ashekina iduskumbe datudi Allah no datuwa kaba hera bana tampo sigirika ni sa direct janeme itse kali tubitugu parce que baso yake foka sadama akonontona ijiye somani morinu tachiene ni halakilon iji ibaya ala jige gaba kuyi amana fefe ya ba jigi da ukan ki jigi seme alala ube ba kan yana mayala gidi hakololo juguman bai jiye kono femi ni jigi make ala kelenye ta fante sorila lafia be ban sankalo tanifla ebe kamana gandila parce que yi jigi bo alaka ako mo yi jigi dale alakan alibi joy jigi ko wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu inna allah balighu amrihi qad ja'ala allah li kulli shay'in qadira angan jigi da alaka gaflan kafu ale jigi da alaka de ni jigi kacha o de benani toroye lafia be ban
atana ala be bonya sama kabila flanka foya mainde kolona jugumamba bonya kima ala ba sama kaboila hali du kono ba nyini bebe kulonga kila ala bi bonya sama kabo adama de duskuna mabashi ala nyesanya maba ashiti kanu ashiti bonya hali wolo de umbe blaila illa ba yu wolo de musheko jod muso joli uyu shike flanka foya la usato de umbanula wallahi be bana ka bana ko taga ke ka dun hali mate so ku bo bana ko taga la ka so yu kono fa den wolo dinya kono na den num banula ku kon flanka foya de asuma atani kelena abisa gelea dama dema mama to flanka foya la isa ko tinye abe gelea isa ko be gelea ala ka boda kanye isa ko be gelea ay hakli jigim balmam sodola tumami abena tafurula afaka mande bibla srani fen flaye ala nya sranye anta jud seli be soufe seli ali ala nya sranye bode flagela yima tanki bole ka furu kono ite toro hali ni torolande ala bina bodaki ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من امر يسرا اما قربو سا الله يدوري كا توتو ابولو هيا دين بلا ساب مانا سونيا لا دين تارا فولا ka wakati ke ka kono ya damani so abaka shufe sella tuma be aba fo fayin ya mabuya ni sufe selli ni ala yesranye fo tieta bo muso no fe muso na kankoi akiga furu bana goi la akiba eche je mashiba che male muso ka bone che male muso ka jane me kono don sababu che jera tikilla jarabi jugu gelema che na ma chew bunya ka chew labatu ante aljanai an aljina bu sengo ngani kira chefe katime alaka ita chiyana imma wosa ore be na nini musonana wakati fitini chebana musula ay fembu bolo akabakodo ala kan kishu toroma ode atone ko slame musoma ngaina alaka dala shufe noto fembu bolo kabakodo fembu bolo shetane bara fembu bolo abe adama den kanyera ma chie nga amba fo kullan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun awo fuiti jonso fo mi bo ala yo mu'mini jigi sema yo ala de wi awo amba jigi da ala dika on te suru ka fonya anjigi alai Denin Torah, chez Banala, Amata, Abe Toblila, Abe Nasoma di a Dinkeni de Mabita d'Abama, a Tekma Musofi a Tato for Chow, Nye Chow, Eslame Chow, I to a miri. Ne Mabe Koko Keji on a miri follow. Well, Dembe Kakadima Domi. Yaso a Nidem Bisabani Sabada Farada. Ya sora fana baya lamo kongo tala mino tala soko tala balma ko tala nga de majiya de kama ni hine ani kanu nga bicho be barada musoka ni koni ni kwa na kaba kwale ni adama de mamiri itseka lafia ni adama de mamiri itseka alai ni adama de mamiri itseki yirabo tonyolila Kiwanga miri doni mfambolo flabe ko au ladili ka gele ni ma doni kada ko chamanka nga ki fonteria titeria sa ay hine doni no ma hine nyana may tseka diaw bolo au may chew ala nyana may ko ka dawma anga sigi hine ma anga sigi Mustafa kap mama kisini ne ma bayi ako maoma ni be hine ide kafsa
ako ne Mustafa ne de ala ka joy ne de ka bo ala bolo ne de ko talendo ala bolo tafsir kala be ko chama fa ala de aw la samantina o soherma mami hinana ka demba ala katema ubeka wane de be hine nga demba ala katema ubeka ala ine de bonya ayen kota ayen kechide wame hine nga demba ala katema ubeka uko kuni de bisala nya katema ubeka kuma bana yawo wallahi mama be hine ka demba ala afo ala nya sanye jo wo mama be hine ka demba ala be boda ki ngaye muso ni sirika dapu asnaka muso bamsola mono do fo ngo chew ka jana me muso de be ka sene ube fenjugu ki kono be ko teddo ube ko be ke chew afanate azkaruke akasate naflala sugu do warnyini be na sakata ka warin to koy ay to nga gere alala wallahi ni kira shufe selay che ibe ala deli ibe wuli ki bolo ja ibe sakatu muso kana da muri barama de akata yele kulu keme sanfe muri bara intimine nga chew fone ala bla wari iba fo kamena tuya donc la be tobli la anana bugje gakulu kono yoni musoro be gakulu daga siku be gakulu fra nale be gakke do to ka gakulu fra ni fana la dam bele doy aye gakulu kono na frandron ka ko tandron doni anyebe dagani do ngolula ay do shendo daganina yake tandro datu lampoira anyeba la darabe gakulu kono afale no semendina Mali alaka hinana ni maoma ni tibe mali gakulu wolo mabi ni tawhidi tibolo ni te azkaru ke femi banajugu bi fa ou bien ko do be kila tellement fenjugu ba kono fembe do no nga gakulu kono fembe funi ala hinana jomina cheni muso ba la ka do akono tasuma be menatan foki sai kote na je ne cheye fabe mone ngana nyetila bi wele telephone na iko kadai ngana nye darika boka kita ki nyimi sonja bolo muso ka baradu ne ko amena sa ala nye donjume amena ala donjume amena ala kanu donjume kan nyera boni mashiba ko nununa ay fembo asri manana achena na aya yala ko kale kamunge mashita ndoko no mafla kwa nas na mso yonu ya wubata chenu nukono uka galo e chie uka chie ika chie de o e galo e emi tongole wallahi ika chie be ke galo e hali tseka puma na fo chias na wo ko kamunge ko ta flike musofa na yasiri ka blaka mnona e gabla do ako chema ko metam fasola ibe feka mami nge boli ko be mami ngona ni o nyonti o tno sentelia akoko kata parce que nigeta law femi ke ala nati fly deni seru ka dugula kuma ina sornyala afafuna e ko aneti di abe dem senu kala abu dosi ko anela ale miya dem so blani ala isranya amman dem so blani miya o e babu were antise ko doni kono bi asira ko ma kashira fou surprise be fou la Allah ko chama me fou kono ne oda to ala ya kella jarabiye ka jonse aljannama ka jonsale alamanay kabako be fou kono de ngani sa ka ku ka jene ala ka kitiwi ala be bodaki eslameo ene jenyo groupe la denkelenkelé ni la jarabiye so do asega alama anga wule ka ala wele anga wule ka ala deli ne mami ma foi to ni ne mami fouye ala kola nga wele anga wele al firdausi mami sako faut ka se 68 ma faut ka se groupe kelenkele mo gombe lame ne a fouye nga ala deli koy abe laba ala tainde ma abe fefe la be fu abe laba ala tade ma akashira fa kashira de boka boka yira fala ayi sebe nunu to ka kono be daile faka shirai do faka shika akonde nako ngwanyi tato ndika sa ala nye ka shufe selika ode yibode akonde ni tasuma kunye ni so ka mene ante ni mwana bi neni e ka yeli me ban
o ko I ship me ba ka ba ka chien nige bala mo donke de ka kla ka saya ke ka a nyinke na karaba mo de ne dabali ban fola muso kumetade ko janche haramu do da be haramu nga eski ba do luta fana kafsa ka teme bi muso takashie million bi muso betare ka takye ka faulala a nyinke na karaba afaka ambe kata ko be ka gelea kata fe ambe kata abe ka gira kabula anta tobe ka chie ala kan bo flanka fo ya bolo fakonde akibe sengoi akoti signi ala ngesanye ani shufesili deni kwatita deni be kasi afaka beta slame kabi seben daelela ka seben kono fembe bo kata bla nyamana siri chebla fimi chem muso kanuna na chedu skuna ibada ya doke wele oyobe kufu katale muso na de unofe kle damani balmaketa dugula ani mo muso nofe asira fama ka explication di fama fa ko problem fo itala ko ndembe segi dembe kashi akonde nga kuma me kasigi nye blaka tani alanye sranye ani shufe selita herbi ko herbi nye ay ne jigi semena alala kaba herbi ko herbi nye fefe na ko fewe herbi denitara islam muso dombe ta dombe sigi melekal mautus nakanati kana cheni mine hali bana kelema mine Allah I jomir lani doina bi toto ibe sabali ciao ay mirni doina muso ay mirni doina an beka mirni doina an kanu fembe doya an ga juguma be doya an ga alakanu be bonya an ga je kanu be doya an ga to ka mirni na akhfiru dhikra hadhi min ladhat an ga mirala ka chaya akai duskuma che fatura Slave muso don't make kata bana juna na muso mi dabalike Allah ya jumi do be sarade kama tudinu tudan iye min ke tigi de o de be saye I bolo flade o de be dima I bolo flata dabali jumi do ala be no de tourner ko sekima ni man ke yaki yere ni juguman ke yaki yere la ala yi tie fode ala kan ke tie tigi ni bana ni la nana laban chikoba mi ko ka denga tiske alamade snamsu di nana laba upolo ka bana ko ta ke kushila snamsu de babo hani ba dumini dama snamsu ka sufwan ka joshi ka wusu bari ma kana so no ta la snamsu hey ma baby do ma tesini do ni mama sai kani tanafo ale ko be jugube sabalila anganye wallahi anganye yere anga kan yere fe anga ke ala fe etika ko laban chogodo ne tenta laban chogodo muna aw kele ka sigi geleya muna be nyogon dabali muna be nyogon tache ma shita do ka ko bina laban chogomi laban dugulendo jona nga tumado iya minke tigi ibina laban oma ma juguta do kale be labaga jugu ya manota atake o ngabe domina nyabo de la anyebe mandia de la chebe shafe ani chebe donga bola ube bonyo fe ubolo be nyon kana be janga wolo kila mere sinima kwambe bide la ko shini be ketudi kono temana ambe bila sinime alabolo ni mama sakani takafo ale ko be jube sabalila ni masaka ba ko bebe seka na imagine ono wallahi ni joma sa isigni fembe akakola banande bolo sabe na sama domi kuma la so la sna muso imbolendo sabe muso ibi tuika shambula alebe shambula ibi to blonda la ka kulikame abe ka fokona sna muso mana ya fama kan ni de sarakatike akuli kan kunyodi ako sna muso ni ma ya fama ni de sarakatike mbe gele ya bolo ni de sarakatike wi telefone ci sna muso de manana dardar adona yomi abe kumala akunima ya fama ni de sakatike ale ko nyobe tabu takambala ko nya farakiye munke akonsnamso
akone de gakulu dinga se ka dabali do akono ki kasa bana jugu ki mine I ka fu I ka nege ka bu chela ide on takachie a commencer ka cité ne de ni ki dena ne de ni ki dena kone de ide on do ne de ide on do basada ne de ado kaburu kono comme so commencer ka cité jabara foi kuntala walden tachie ni dabali jugu ko hey malia muso afrique muso munche ko munche Mouche donc il avait dit bla kaburu kono ka briki sokolo idala ka kaburu bafa ka taki to ka ti ngondo fu ki da ko fe hey e sona ki ka bada dali tie kama atoro de la muso kama nya farima don kama domi ne rebe na bla itay no na no esay no emelekel mautu na do enema ne ya farima ala ko kabe ya fanci fe nya fara wallahi muso kelen ka fa ya fara kama teme 5 minutes ka muso ni tikera ni yemi ke o de sara akana nyine ame mina bide ni aye ne be ka mushriku ya info ka gelea islama muso be ni na koyi che o be ni na koyi che dama mi sato tellement do ka sigara be gelea ngodo de la ka fone 3 places a che o de ka yi ka ka jika kono sigara gelea fe akoma mi bara foi kuntenchela muri kan donko ako daga mi ba bula saka daga mi to abulu sokono ako mami netse ka daga hake fi amai adama de cerveau ma akaka nashi buteli mi be anta hake do ako ni wallahi ne ha do ko alate mushriku fe ko alate hine mushriku la ako ni fembe fo ay ka dese ako ni be sadomi aye gele chenye gele sigala ye to place girma tomi akari tellement meki tonomi abitu fa bisama foka likarnai likar gidium anani katike flanka fo amandi ala yokoy wade kololo ere juguma ba isato de ibe sato de la ilabantinye edi mo mi sato ni ilaba manye ka ba here jumembiye kololo mi be jie kono ni ala ba ke jona flanka fo ya kololo ni ibala ni sat ni alaba kila odi we la harata alabi kaburu gelea Allahu akbar ikakaburu bishila alabo gelea nyini ngali nani mi be kila itese ka jabi barzaki dali obeke janemeka balansi ko pumatala kitabu ko pumatala siratu ko pumatala aljanna ko pumatala abadan ikaburu be fadi hufratun min hufar nar abe fadjane me sota smaula ni masar donc da kaburu kono ni kankado aljanna la ubo finetre boko nyeshima ni be kado aljanna la ubo finetre fana boko nyesima ala kaboda kanyi abe kumi wakati ya amine doni fad tawhid samantiya bombe tawhidi ni ala nyesranya la ambeno fana ke adama darsuye ni alay walanda wera yirane ni aw kilin bela jelina kanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe akaboda ke ni awye kanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe akanke tauhidi dunke uye kanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe anga duskuna siri kanyeshi ala kelema akele kanyini ala fe ala kankishi anya kuntoroma ala kankishi anga jugumon toroma ala ka tubi noya ambela jelini ma chama me flanka fuela utubira ala ubla noro so kono bi uka noro tikuwe uka dua ube jabi nuko ala mashufe ngo yani duka jobe so ajabira fuito se joma fu tawhid jeli ni ale walanda wera yira ana fadlu tawhid توحيدي سمانتيا أمينو كيكاب مدتو أمي بوك مالا ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وبحمده عدد خلقه وعد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك